Birahimbaye kuri uyu munsi udasanzwe muri iyi komine ya Buraza no muri iyi ntara ya Gitega ndetse no mu gihugu cyose kuko abagumyabanga baramutse bigina intsinzi. Imbere yuko ngira icyo mvuga nashaka ntumire hariya inyuma bariya bari kwibarabara bitoremwo abantu babiri abagumyabanga babiri, umukenyerarugamba n'umugabo. Baze ngaha mbanze ndabapime numvirize ingene bazi igihugu cy'u Burundi cyarico. Abiyemera baze babiri bitore biyemera, umukenyerarugamba n'umugabo hariya kwibarabara. Simvuze ab'imbere. Simvuze ab'imbere, mvuze uri inyuma hariya kwibarabara. Mupfase gera hano. Gera hano. Umukenyerarugamba ashiririye ndamubonye. Kandi rero ndababwire haryo wa mbere ntugire ngo niyo yamara imbere kuko mwabonye bari yibereye inyuma. Aje hagarara n'umukuru w'igihugu yitoreye. Mupfasa tubwira akari ku mutima rero, tubwira akari ku mutima wewe. Akari ku mutima mfise nukuri jewe mvuka ku mutumba wa Kabumbi. Jewe nukuri ndanezerewe cyane kubona dutegwa iteka mu ikomine yacu ya Buraza, tukubonye ngaho twari twarakwipfurije. Nukuri aho wadusasa ku mutima twari hariya mwibarabara tuguma tugira uku. Nukuri nta nico tworonka twovuga. Nukuri abakenyerarugamba aho turi sinzi wadusesa ku mutima n'ivy'Imana gusa. Dushimira Imana yadushikanye uyu munsi akamwemwe dufise. Nukuri yemwe nta stagaseseshwa rumu. Tubonye umuvyeyi wacu Samuragwa ntaho tutashye kavuga ngo Samuragwa nanje nkagiyo newe yemwe gaye nico munyereka ariko ngaso ndakubonye yo iniba nibire uraberewe mu bandi bagabo bakoraniye aha nibire uraberewe mu bandi niya Samuragwa wacu uraberewe mu bantu bose bakoraniye aha nibire uraberewe mu bandi niyaho uyu munsi mukuru mu bandi bose bakoraniye aha iniba nibire uraberewe mu bandi bavyeyi bakoraniye aha iniba nibire uraberewe mu bandi bavyeyi bakoraniye aha iniba nibire uraberewe mu bandi bavyeyi bakoraniye aha Samuragwa uraberewe mu bandi bavyeyi bakoraniye. Urakoze cyane, rindira gaho gatoyi. Nego Banze uyu mugabo nawe wigishirira twumve. Igira hano. Igihe mwaja mu matora twaravuze imigambi atari mike tuzorangurira igihugu. Ngaha iburaza wewe kubwira ati je mbonye iki nonezerwa. Urabe ico uravuga uti twebwe ibi turavyikorera nokora ibi uti jewe rero uti iki uwo gikora muri bijya byose mbona coba kimpaye iciza narondera ntari gushikako ni giki. Murakoze cyane nyakubahwa munyacubahiro wacu Samuragwa, nkuko twamaze igihe twumva akaririmbo karyoshe bakavuga ngo Samuragwa musanganire. Niteka rero ritagira uko ringana, ni Imana yabikoze, ntaco novuga, ni nyishu yo mwijuru kubabona ngaha. Ikibazo mutubajije biraryoshe cyane. Jewe ndiko ndaraba imigambi myinshi
yagiye iravugwa ko nitwatsinda amatora izoja mu ngiro iya mbere yo tunezera kuri uno mwanya. Numva ko muduhaye akabarabara kari mu kaburimbo murakoze cyane. Muduhaye akabarabara kari mu kaburimbo, iyi komine yacu ikava mu muzimiza, dufise igice c'amatara yinjiye mugabo aranka gushika, vyo tunezera tukongera tukumva ko tubonana na bene wacu aho hepfo gatoyi, tukongera tukamenya neza ko dushobora gushika aho hepfo kandi mu Rutana bikatunezera. Vyoba bibaye vyiza cane. nibaza ko ryoba ari iteka rikomeye. Samuragwa kutugendera ni icubahiro, ni iteka. Iyi komine kare ntiyarizwi tukiri bato bato hirya yejo, none uyu munsi mbona ari nyabagendwa, mbona tufise ikibanza ciza ca mbere. Erega hajya naho twabaye aba kabiri mu gihugu, twe dufata ko twabaye aba mbere, nta bakuru benshi twari dufise, mugabo tugize gutya dusanga batugize aba kabiri. Imana ibahezagire nyakubahwa. Mugize neza cyane rero. None rero ko Samuragwa yabagendeye ati mwamwe murazi mu byo twavuze tuti umunwa wose uronke icyo fungura, umufuko wose uronke ifaranga. Mu Kenyarugamba we hari inkufise ndayikugabiye. Nawe nta nkufise, bose umwe ndamuhaye inka. Urakoze muvyeyi, muce mutangura korora indimiro zimbuke kugira mwimbure umusesekara, muze mushore umufuko wose ucuronka agafaranga. Imana ibahezagire. Ni vyiza cyane rero, murakoze namwe, murakoze cyane. Imana ibahezagire cyane. Murabonye uwabaye imbere n'uwabaye inyuma, utasha ari uwa mbere ninde? Ega nawe nyene kajyaho kwicara imbere yakifuza naye yifuza kuja imbere. Aha no kuvuga yuko ni nkuko ndabahaye mwese, none ko ntari kubakwiza. Rero nagira ndabwire, demokrasi mwatoye ni iyi nyene. Kera twara twifuza ingene twobona umukuru ari muri twebwe bikatugora. Ndibuka kera twara turira ibiti nkariya, aniho twavuga ngo twabonye umukuru turi ku metero 200. None ubu turabitorera bakaba bacu. Rero ntituvuye hagufi. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe yavuze ati ntukare kuri ciza wafashe. Yemwe nimuze murekuri ciza mwafashe, kugira tubone ko turi mu vyiza. Ni mwiyumvira iyo tuva, namwe mwiyumvira iyo tuva. Muribuka ingene Burundi bwari bumeze ga yemwe imbere y'ibihumbi 2005, Cndd-Fdd mutarayitora. Ni mwiyumvire igihugu cyari cyariziziwe n'amacakubiri, amacakubiri y'amoko, amacakubiri y'intara. Igihugu kirimo amacakubiri muze muce mumenya ko atabutegetsi burimwo. Ukazobona igihugu abene gihugu baryana atakibanguranya, uzoca umenya ko atabutegetsi buri muri ico gihugu. None kuva umugabo Cndd-Fdd mubutoye, murabona abahutu n'abatutsi basubiye kuryana. None kare twajyanira iki? Twari impehesa. Uno munsi turitorera indongozi. Kubera iki twitorera indongozi? Kugira ngo twirabire neza umwe muri twebwe abene gihugu ashobora kutuja imbere akatubera umurongozi w'ukuri. Turi hanga ryitwa Barundi.
nimwiyumvira indongozi citagwa gucamwo imice ngo harimwo abahutu harimwo abatutsi harimwo abatwa ubu aba ari indongozi. Nagira indongozi ari kuvuga iti ko jewe abarundi bashize imbere, jewe ndongoye abarundi si ndongoye abahutu n'abatutsi n'abatwa. Baraducanishijemwo turasubiranamwo kubera tubuze indongozi. Demokrasi rero ikintu ca mbere izana no kuzana indongozi zikunda abenegihugu zije kubungabunga ineza y'abenegihugu. Nimurabe ingene uno munsi bimeze kubera hari indongozi. Cndd-Fdd yatoranye igihugu wamenga ntikigiranye neco. Nico itowaza wumva n'umunyamahanga gacaza ugasanga ni wafise ijambo. Umurundi yagira ibibazo akabura inzego yitura agaca agenda irahe ngo agiye muri oni. Kubera ubutungane bwakora nabi ngo nzokuburanya gushika irahe. Kandi rufise igihugu citeka. Igituma abarundi niyo bagize ibibazo wasanga baca bandikira ikete oni nuko ataburongozi bwari buri mu gihugu. None ubu rero twamaze kubona ko ari uburongozi. Nagira mbanze ndabasabe umwe wese ahari dufata agacerere twibuke sogokuru wacu Petero Nkurunziza. Imana mushobora byose nimugumize ko ikiganza mu buryo bwayo. Yararugwanya nagira ndababwire. Kuva mu 2005 yarari kwarasanasana ubu Burundi. Ubwa mbere icategereza gushoboka kwari kubanza gushiraho ubutegetsi bw'igihugu. Byari vyoroshe. Kugira ubutegetsi bw'igihugu bubeho hatangura amahoro n'umutekano. Ico gihe muri ako kahise wumva ntitwari dufise inzego z'umutekano zizigiwe n'abarundi. Nimwiyumvire inzego z'umutekano zishobora kurabisha umunwa w'inkoko bene gihugu. Izo zari inzego z'umutekano z'igihugu. Ubwa mbere hategereza kujaho inzego z'umutekano. Intambwe ya mbere kugira ngo tubanze tugire impore mu muryango wacu w'u Burundi. Kuko utagira inzego z'umutekano naho mwotora bica bimfa gusa. Mwarabibonye mu 1993. Mu 1993 nyene cyubahiro dadaye Melchior twamuhunza amajwi twese. Twari tuzi ngo mu Burundi harabonetse ubutegetsi. Muga kubera tanzego z'umutekano zari zihari haciye haba bidombora baragandagura inzego zejeje kwitorerwa baragandagura indongozi. Murumva nta butegetsi bubaho bw'igihugu hatari inzego z'umutekano. Nico gituma abagumyabanga bemeye baritanga amaraso araseseka atakindi bitangira atari kuvuga ngo uburundi busubire bwitwe uburundi. Naganda basawe mukomera amashi intwari zose zitangiye ugo rugamba rwo gusubira kuzamura Burundi. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe yavuze ati murubaha izo ntwari zarerekaye ko zikunda igihugu ziritanga. Dutegereza natwe kuguma dukunda igihugu kugira ngo ntagire uzosubira kukitunyaga. Inzego z'umutekano rero zimaze kujaho birumvikana yuko rero duca rutangura kurondera indongozi nazo nziza zikunda bene gihugu. Kugira rero izo ndongozi zishobore gukora naho nyene zitegerezwa kuba zifise amategeko ngenderwako ntarengwa. Nico gituma mu rurimbo ruhagize umugambwe Cndd-Fdd tuvuga tuti intwaro ishingiye ku mategeko.
igihugu kigengwa n'amategeko. Erega kare wamenga kwa karuta kandi karakamira. Hariho abari bazi yuko ubaye umutegetsi mu gihugu ubaye indongozi uca ugenda urahonyanga abandi. Iki gihugu cy'u Burundi muzoyibona igituma n'umubona abagwanira ibiti baba bazi ko bagiye kukirya. Nico gituma habaye n'abataba baravuga ngo duhe natwe turye. Kubera iki igihugu cy'u Burundi bari bagifashe nk'uko umenga nirobe abene gihugu bahaye abantu bajejwe kuza barabega gusa abene gihugu barorera. Ihibambewe Uburundi ni tunga rusangi. Aya matongo yose Burundi ni yagize Uburundi niryo tunga dufise twese dusangiye. Aba barundi bose uko twese turi abarundi ni tunga rusangi dusangiye. Nico gituma ata murundi numwe bakwiye kutuvamwo ngo apfe. Kubwangiye ngo nta murundi numwe arakwiye kutuvamwo. Mugakubera bari baduciyemwe imice warashobora kumva upfuye ngo Kizima atari inshuti yanje. Nta murundi numwe atari inshuti yawe. Uburundi rero bari bafashe yuko umenga nirobe abantu bagiye kurya indongozi zikagwana ngo zije kurya iryo robe. Uno munsi sivyo. Indongozi bigiye kubungabunga iryo tunga rusangi. Twaraduze rero ubu hariho amategeko ntarengwa naho indongozi utarenga. Sokuru wacu yageragenda intambwe ku yindi kugira ngo hajeho leta mvyeyi. Leta mvyeyi nukuvuga yuko ni indongozi ni leta ifise indongozi zikurikiza amategeko zikubahiriza umurundi wari we wese. Indongozi itubaha umurundi itubaha umwene gihugu uwo si indongozi. Uwo tunukubana tumwigisha karanga mutima. Mukazobona indongozi ikigigiturire. Uwo siwe nuwo gusubira kwigishwa karanga mutima. Kuko indongozi iriho kugira ibimusuku w'abene gihugu. Indongozi rero itemeye ku musuku w'umwene gihugu iyo siyo. Hageze andi matora duca tumukumira. Ndetse atari urinda amatora uwo ntitumurindiriza bica bigenda neza. Indongozi y'igihugu no munsi aha tugeze yubaha ikubahiriza rya bwirizwa shingiro sogokuru yadushikanyeko. Ni indongozi w'inkerebutsi akorera bene gihugu. Nico gituma mutegereza kwitorera mutora indongozi ziwanyu mubona ko zizobakorera. Ndanezerewe cyane kubona ndiko ndabivugira iburaza kuko iburaza n'utarasanzwe ari umugumyabanga yaciye ajamwo acaratora neza atora Cndd-Fdd. Nanogira ngo harabuze idarapo ry'uwundi mugambwe riri ngaha mugabo raba bose bace batora Cndd-Fdd. Kubera iki aba Cndd-Fdd mwabaye akarorero. Dukeneye indongozi z'akarorero, indongozi zitangira umwene gihugu. None kw'indongozi tuvuga yuko ibije kwitangira umwene gihugu nk'indongozi yiba utwabene gihugu bari bifitiye mwumva yo bamarira iki? Ntaca bamaze. Turahiriwe rero ko twinjiye muri demokrasi. Demokrasi ntizisubira inyuma. Kuko ubu harageze rero ko umwene gihugu aronka ijambo akavuga nawe. Ndanezerwa cyane ubu abene gihugu barashikira bakambwira iryo bagona. Hajya naho mutambona mu maso iyo mutumye birashikira ubu. Hariho indongozi zitarahindura ingendo zigenda n'ubundi zigenda zigaye nk'ikizinu zigara ku bene gihugu. Izo ndongozi niziteshwe zite. Hariho abagara ku bene gihugu bagacavuga ngo ntuvuga. Ikintu twiyamirije cyambere ni za ntwaro za ryogora duhure. Ubu dushaka umwene gihugu avuga akamubakiye. Ngaho tugeze. Hariho indongozi rero zigenda zikagara ku bene gihugu akavuga ngo niba bivuga ndakwereka. Naganda babwira ubu bene gihugu muravuga turabinge nabereka. Kuko ntanduta. Erega ubu nta mukuru abura mukuru we.
musitanteri akakuryaryanya urarondera buramatari niyanka kukwakira uraca unyandikira kagakete kazonshikira nzoza ubu uzobaka igiturire cyangwa uzobagambararira indongozi muramubwira muti turaza aho turega uti musitanteri naho wase kunyakira ngo nkubwira kari ku mutima uti urase kunyakira nzogenda kuri hejuru yawe. Ntimusubire gutinya zijya ndongozi za kera zimwe zavuga ngo ryogora duhure zaraciwe mu Burundi. Ubu hari inzego mwitoreye uzokurikira imigenzo ya kera wazobagiye. Azobagiye. Ndasavye rindongozi murumva ko niko ndabibwira bene gihugu none si twebwe twazaye demokrasi. Demokrasi ni hijambo mwene gihugu ni ibungabunga itunga rusangi niyo demokrasi kuko ni ivya bene gihugu. Munsigura demokrasi barabizi ni intwaro ya bene gihugu itwarira bene gihugu ku neza ya bene gihugu. Umuntu rero w'indongozi atazi yuko ariko akorera bene gihugu uwo siwe. Umucamanza atazi ko ariko acimanza ku izina rya bene gihugu uwo si umucamanza. Dutegereza kuvyumva uko. Murenganijwe ubu murafise uburenganzira bwo kuja kwitwara hejuru. Bimwe vyakubita niko ndeha ntibikiriho. Kera umuntu yararenganywa ngo nta kundi. Ereka ubu naje ndakurenganije ndafise Imana nanje iri hejuru yanje. None sinarahi imbere y'Imana. Ndenganije abene gihugu buje ndabizi ko naje fise uca akubita kanyundo hejuru. Ari hejuru yanje Imana mushobora vyose. None rero nagira ndabwire ntiture kuri ciza twafashe. Ubu tumenye kubungabunga iyo demokrasi mu kubungabunga itunga rusange ku neza abarundi bose. Nico gituma ibi mwasavye vyose nta nakimwe kidashoboka. Ndababwiye turi kumwe twese nta nakimwe kidashoboka. Ubu dutangure dukanure dukamishe ivyiza tumaze kuronka dufise umutaho ukwiye. Murabe ko vyose nta kimwe tuzobura. Maze iminsi ndiko ndazunguruka ndabinge na bene gihugu ariko barava mu bukene. Naratangaye cyane kuko nasanze ubukene mu Burundi mu myaka mikeyi twogumiza umurego turiko ubukene ruzo twabusezeye mu myaka itarambiranye. Kuko narabonye umuntu yari umukene nyakuja amaze imyaka ibiragiye ku kivi none no Mose abwira ati je sinkira umukene. Inge muze murabe ujya mukenyera rugamba yironkeye inka mu mwaka umwe muze murabe azabwira ati uje sinkira umukene je niyo yahora avangwa arakenye hajya biraheze kuko ararosa amase ararosa amata none ntizovyaraga erega nzomuhishashi nziza. Nagira ndabwire turi kumwe twese birashoboka. Iri barabara mwasavye riva mu kigega cy'igihugu. None tugujeje umwimbo tugashora ku isoko tugataga amatagisi ntibayibe. None ayo mahera tuzoca tuyakoresha iki niyazoca yubaka ibarabara. Ndababwire ugira ngo umufuko nafise amahera ngenda nayo kubaka amabarabara. Ico nafashe ko umugambi nuko amahera yose mutanga mu matagisi n'amakori nta uzoyanjyana tuzoyubakisha amabarabara yanyu. Nababwiye ko hari indongozi mbi. Duheruka kugira ikintu cagahinyuza turaba ingene amakomine abungabunga itunga rya komine n'akamaramaza. Gusanga bene gihugu batanga amakori akariribwa iyo nyene ntiyigira ashika mu kigega ca komine. Aha nagira mbere ngabishe babura amatari na bamusitanteri. Kuva ubu tukazoza guhinyuza tugasanga turosa amahera menshi kurushaho mwahora muronka. Uwo musitanteri azaca atanga imihoho atawirwa aramwirukana. Azaca atanga imihoho kubera iki turinda kuva Bujumbura tuje guhinyuza. Sio yarari. Tubadaye tumuhemba ariko aranyonora itunga ry'igihugu.
musitanteri kanura babura amatari duheruka kubaha abahanuzi bajejwe iterambere muhanuzi ujejwe iterambere tuzoza kuraba mu ikomine tugasanga amahera ciyaboneka kuko tuje utabivuze uzumenye yuko ari we uzofatwa kuko ntiwatubereye ijisho buramatari n'ijisho ry'umukuru w'igihugu umuhanuzi wa buramatari muca mwumva ko ari ijisho rya buramatari amuhubishije buramatari ntazobibona none rero abajejwe iterambere mu ntara bajya bahanuzi bajejwe iterambere baje mu makomine yose niba batazi gutoza amakori n'amatagisi tuzoza tubereke ingene bigenda mugazo baza kuvamwo tuza n'abandi babishoboye n'akamaramaza kubona ahantu hahora hatozwa imiliyoni 5 mu ndwi hagatozwa imiliyoni 30 mu ndwi akosa akamaramaza izo 25 zagiye nimwiyumvira iyo komine mu ndwi irose imiliyoni 30 mu ndwi mwumva mu mwaka haba hakozwe iki mw'ikomine none uyo go bari musitanteri aha rero ndabagabishije basitanteri bimenye ubu nibabenye naribo baja gupima bigeragereza kuko tukazorunga ubushikiragaje bw'intwaro hagati bukazorunyika baza guhinyuza bagasanga baciye bunguka ni musitanteri abayahora yiba none twavuga ko ari inde ko musitanteri hazo yarabibonye tuzovuga ko ari inde yahora yiba murumva abantu bavuye mu bushikiragaje bw'intwaro hagati baje none mugomba gutoza abatagisa z'abadanya hembwa acataha bakamusubirira bashoboye kuyatoza nagira ndababwire ubu mwese murereke itunga ryanyu muze murabashengeza ubu nta kindi indongozi nizihindura ingendo nimwe abamuri muzi yuko ari za ntwaro za kera amase ya kera ntagiho mu rutaro ubu tuzoza turaza twirabira uwo tuzosanga yahora samara tuzomurungika gusamara nta kundi biramaramaje twasanze mu gihugu cyose hashobora kuba hibwa imiliyaridi zirenga 40 mu mwaka nimwiyumvira imiliyaridi 40 zubatse ahantu hangana gute ryabarabara ntiryabonetse mwagyumvise ryabarabara rija mu mifuko y'abantu nico rituba tuvuga yuko uzosubira kunyondora itunga ry'igihugu uzoryigiturire duca tumufuta neza nkazosubira kuronka akazi muri leta ibandanye imuhemba ari umunyoni imuhembe bariko bibi vyabene gihugu indongozi ubu nta gusamara nizabazizi ko zaje kuba indongozi ngo zisamare nizibihebe hakiri kare nimwiyumvira nk'indongozi zisamara umugera wa corona ukatwinjirana ugaca turiha ama miliyaridi y'amahera yo kuvura corona kubera indongozi zasamaye ayo mahera yokoze iki kandi rero igitwengeje baje gukora ikibi baca baza gusaba ikigongwe ngo ngirira ikigongwe hanyuma amahera bene gihugu nayo bahomvye uciragira ngo tucatanga nagira ndabwire buca dusora itegeko rigirira ikigongwe mu bakozi bibi bapfunzwe mugubuzi yuko yagiye yivye atayarishe ntazovayo uwuzi ko yivye atayarishe ntazovayo nahazoba kwije bikwiye uwuzi yuko yakomerekeje umuntu bakavuga ati uyu muntu utegerezwa kumuhindisha akababaro ntazova yatamuhaye iyo ndisha akababaro dukwiye guhasha abo bantu bose babasuma barya ibiturire tubahashe mu kubahasha nta kundi kuva kera narindi je naravyumvise abakera batubwira iyo umuntu yamenje mu gihugu umwami yarataga itegeko bakamunyagura ukomba amazi kubera yamenje none mwumva bamazi iki mu gihugu natwe rero dutangure kugaruka ku karanga kacu umuntu yamenje tumucira umukenke kuko ntacyo bamaze indongozi rero zivyumva neza zivyumve umugambwe Cndd-Fdd genda musome rujya ruririmbo ruhayagiza umugambwe Cndd-Fdd murabe ivyo uharanira ineza ya bose nta gukumira ubutungane mbe burya muzi yuko iyo tuvuze ubutungane tuba tuvuze ubucamanza gusa ubutungane no kwitunga ry'igihugu risabikanirizwa bene gihugu bose atawanja canke wangura
ubu rero turatanguye gushyira mu ngiro rero iyo migabo n'imigambi. Duherahe kugira indongozi nziza zitanyonora zidacisha ku ruhande. Mu minsi iza ndazi yuko ta ndongozi zizosubira kugwanira ibiti, kandi ico ndakizi. Mu minsi iza ntabazosubira kugwanira ibiti, kuko kare babigwanira bibaza ko bagiye kubega ubugari. Ubu burya bugari n'ubw'abene gihugu abubeze ko tuzokubita ku ntoki. None ko bahembwa, none se abene gihugu babahemba? None ugire kumuhemba acangera kwibe. Umunsi babonye kuzoba ari umuruha ataco bazoba bahakura, bose bazovuga ngo mpisemwe kuja kwikorera utwanje. Kuko ubu narabonye abikorera utwabo nibo bameze neza. Narabonye umurimyi arimo ibitoki, yambwiye ngo nuwo muha akazi ahembwa ibihumbi 300 ntiyokwakira. Mugabo kazubona umuenjeniyeri yize uburimyi n'ubworozi ashaka yuko umuha umwandikira ukamuha ngo igita ahembwa ibihumbi 200, kandi akumva aranezerewe gose. Gushikaho abantu bize niyo yikorera ivyo bavuga ngo arashomereye ntuzewe. Nakamara maza kubera iki? Kare baba bari mukazona umuntu agwanira ibiti muze mumenye ko agomba kuja kwiba. Umuntu muzobona agwanira ibiti muze mumenye ko afise umutima wo kuja kwiba. Kubera kare bari bazi bati mpaki ya giti nje kwiba bene gihugu. Ubu tuzokubita ku ntoki nta kundi. None sivyo twaharaniye ga yemwe. Twaharaniye demokrasi kugira hazi indongozi zitubungabungira itunga rusangi. Imigambwe izote bibona yuko ubaye indongozi ubugiye kuyikorera. None ga yemwe ibi vyamwa Cndd-Fdd yimbuye ntibiribwa n'abarundi bose. Aya mahoro abarundi bose barajandajandamwe. Nagira wenda babwire yuko hamwe twese twabungabunga neza ikigega rusangi, amabarabara azoca aboneka, ivyo dukenye byose, iyo miyaga nkuba byose bizoza, kuko abene gihugu tuzoba twavyizaniye ntibaca binyonora. Mugabo nagira ndababwire ngahi buraza no kubaha intangamarara. Ya zone muvuga ngo mukwishikamwe muca mu yindi ntara, rijya barabara muraribaza jewe. Ndababwiye kandi haduca tuja ku kivi. Iyo tuvuze nta masigara cicara, mwe mwavuze ko mufise amaboko muzokora ibikorwa rusange. Nanje ngiye kuzana amamashini dukore. Hariho imvukira. Hariho imvukira ngaha yitwa Roje. Akora mu vy'amabarabara nyene kandi. Ubu nyene ngenda mubwiye ko ategereza guca hapima, aca tubwira ivyo yapimye. Amamashini nta marindwi zibiri tutarabona ashitse ngaha. Kuva mu izone uja mu yindi ukarinda guca mu yindi ntara, mwe mumva ivyo twovyemera? Mwaradutoye. Imashini zizogazanya aho mudashoboye, namwe muca mugenda murasena mu bikorwa rusange, sivyo none? Kandi murazi intango y'amasoso n'ubuhanza, intango y'ubuhanza murumva ko amasoso atanguye. None wo kubaka inzu utagize umushinge, reka utangure umushinge rero. Iryo barabara turice kuko nagatera soni. Hariho n'ahandi hantu nabonye mu ntara ya Cibitoki, kuva mu ikomine uja mu yindi vyari bigoye. Ndababwira nti mwebwe ico mukeneye ni kiraro gusa, n'ahandi biri nabonye mwabishoboye. Nibaza ko ubaza baratanguye, kuko naho nzoja kuharaba ntivyumvikana ingene mu kuja musitani yagiye mu yindi zone agaca mu yindi province, ntivyumvikana. Ibarabara nagira ndababwira ubunyene tujojo, urumva ngenda bemere ko duca dutangura. Nitwamara rero kugira uwo mushinge ivy'ikaburimbi biza mu nyuma, murumva tubanze duce amasoso.
tubanze duca amasoso hanyuma ibindi bize bice bikurikira. Ariko rero nagira ndababwire naho tuvuga amabarabara, ntimuze mwishinge muvuga ngo ducira ibarabara muzi yuko ejo rica risibira gusiba. Umwe wese amenye yuko ibarabara riciwe ari gwiwe. Ibarabara ni itunga rusangi. Mu bisanzwe nyumba 10 abaraba muhajya mu nzu 10 ziwe iryo barabara ricako akaraba ko hatunganye imbere yiwe, hanyuma seruga akaraba ko kwirembiwe hatunganye, mukaza murariguma muri bungabunga kuko nijyanyu, kuko muretse rigasambuka amahera yo kubatsa ibitaro yo kubatsa amashure azoca agaruka kuba kajya barabara nyene, tuba duhomvye. Ibikorwa rusange mu rwego vyitwararika, kandi bindabibwira n'abamaze kuronka amabarabara n'abarose amabarabara nibamenye yuko ibarabara leta yejeje kuryubaka riba ribayijyanyu, ni mwebwe muca muri bungabunga ku mutumba. Hariho ababona ikinogo mwibarabara bakirekera uko nyene. Abantu b'incabwenge mu gisagara imbere yiwawe hakazi ikinogo gushikaho kizoba ikinogo c'imetero 5 ubona kakira kanogo gatoyi wari gushobora wewe nyene gufasha kugira ngo aho kanogo ntigatume ibarabara risambuka. Harageze ko twaka igihugu cacu twebwe nyene, harageze ko twaka igihugu cacu. Ikigega twebwe tubaze tubunga mu kigega rusange, amakori n'amatagisi aza dushiramwo mu kigega, hanyuma ico kigega kigaruka gica gisahiriza bene gihugu mu bikorwa vyabo. None twavuze tuti twe dukeneye iterambere rikomoka ku mwene gihugu rikongera rikamusubirako. Wewe warimye umuseseka rugashora mu isoko, hakaboneka amatagisi acaja mu kigega, ikigega kigaca kigaruka kikaza guteza imbere. None si ivyo nyene no mwamushaka. Umuyaga nkuba nagira ndababwire emwe, nimwabona dushitse mu 2025 ngaha mudafise umuyaga nkuba muze muce mumfata. Umuyaga nkuba nawo nyene ngiye guca ndabitunganya, kuko nidushaka ikomine nimwe mu Burundi hazogera mu mwaka w'2025 idafise umuyaga nkuba ntidushaka. Kubera iki dushaka umuyaga nkuba? Dushaka ubu rero dutangure gukora. Ntushaka gukora utagira umuyaga nkuba, wokora iki? Ko dushaka ko musitanteri vyakoze duzoca tubimenya ubwo nyene. Vyoshoboka gute atagira umuyaga nkuba ngo akoresha imashini nyabwonko? Ubu dushaka yuko umuvuduko dukore ku muvuduko aho twahomvye muri ya myaka yo kuryana. Uno munsi rero tuhirihe mu kunyaruka. Nico gituma twafashe ingingo yuko iyi myaka 5 niyo kugira umutahe w'igihugu, umuyaga nkuba, amabarabara, gutangura kurima kijambere. Ndakenguruka cyane ingene mwatanguye kwegeranya amatongo muri mirahamwe. Hajya birerekana rero ko twatanguye gushikaho tuzotangwa kuvuga yuko kuba hariya mu kabande bitwagiriza amatongo yacu, tuje ku mabarabara twese twubaka ibigwati. Iyi myaka 5 niyo mutahe, tugira umushinge ukwiye neza, hanyuma rero duce tugira umuvuduko. Mwarabonye mutagwe kuja kukiva ingene bimeze neza. Ibigori ugira ubazosubira mbe mwavyita ngo kumena amaso. Ibigori mwejeje vyinshi bacabaha 205 kilo. None mwarabonye ubu leta civuga iti oya ntibasubira kubahenda tubona. Abadandaza nibanka kubigura tuzovyigurira hanyuma baze kubirangura iwacu. Ubu leta nta kindi ijejwe yuko abene gihugu tuzohemuka tubonye bose bamerewe neza. Abahora rero babagenderako babungukirako, ubu natwe twatoye amayeri. Ibigori mu vyanikire neza n'isuku. Ubu mu minsi za muzotanga kuvuga ngo iyi noti niyo mu bigori, kumwe kira twara tuvuga ngo inoti yo mu kawa. Mwebwe mukore gusa ntimuzohomba, hajya twarabiharuye, kuko twasanze ikiro c'ibigori kugira ukironke dushizeko umukozi ingufu zawe wewe wakoresheje, tugashirako imbuto n'ifumbire, twasanze ikiro ubutanza amahera angana n'550. Mwumva itoni ubutanza amahera angana iki?
reka ivyo byose turabibaharurira kugira ntimuze musubire guhomba. Ubu leta izohagarara mu kibaza canyu kuko leta ni mwebwe nyene. Ubu rero twaciye tuvuga tuti none ko ikiro kugira kironke abayakoresheje 550 nawe arakeneye umushahara none ntiyakoze. Nico yituma haja kwinyungu ikiro duca tuva tuti kizogurwa 680. Ibigori murumva ko bigiye kuba kawa. Murasamara rero mureke kurima ngo leta mvyeyi ntiyaje yajije. Leta mvyeyi yajije kandi zari leta nkozi. Leta mvyeyi nukubungabunga itunga rusangi. Leta nkozi nukubabera urumuri kugira mubone iyo muja. Nkajya muriko muraterateranya amatongo mukagira umurima munini muza mubona leta icirondeye ingene ibasahiriza. None rero nagira namwe ndabakebure mutangure kuja ku murimo. Ku mugambwe Cndd-Fdd rero ivyo nariko ndabibwira abarundi bose atanumwe avuye mu migambwe yose. Kuko natowe n'abarundi bose nkorera abarundi bose. Mugaro ngira nkebure Cndd-Fdd. Mbega kuzanye ikibi bavuga ngo nyira yakizana nyira yabazana ngo nuzanye ikibi. Uzanye icizana nawe bavuga ngo ni nyirande. Bavuga ngo nyira yabayazana nuwazanye ikibi. Nyira ababizana rero. Nyira ababizana ivyiza. Cndd-Fdd rero tuvuge ivyo vyiza vyose niyo yabizanye. Ko rero nyira yabizana. Ubu rero harageze ko nayo tuyihanura nigume kwivora. Cndd-Fdd igume kwivora. Kuko ibi vyiza dushitse kwamwe vyosubira inyuma abarundi ngirango twava twiyahura. Ni vyiza cyane ku buryo tutoba tugisubira inyuma. Ehe ntuzewe. Ndababwire. Iyumvire nk'indongozi kera agenda ivuga ngo iserukira ubwoko. Nkuko umenga hariho leta y'abatutsi na leta y'abahutu na leta y'abatwa. Indongozi ukabona ngo cyaserukiye abatutsi. Ivyo birabaho. Cndd-Fdd vyarabikuye ubu indongozi n'indongozi itwa irongoye abarundi ikorera abarundi. Kubera ivyo rero murumva yuko ariyo iri kwivura n'ifisa akarorero nizi ubumwe bw'abarundi carico. Mutangure rero mubumbatire amahoro n'ubumwe. Tutagize ubumwe amahoro abagiye. Abarundi je ndazi yuko tutagisubira kwanjanjwa. Kera igituma twanjanjwa ku mahoro ntitwari bwabona ivyari vy'amahoro. Amahoro umenya yuko akomeye iyo yabuze. Ubu rero twarigeze kuyabura turabona turayipfuza turapfuka badusaba Imana iduha amahoro. None twarayarose. None ubu twadugisubira twanjanjwa ko tuzi yabuze ico ubona. Mugabo twayarose ngo ntabarigwe bwirwa n'amaso gutukura twayarose twatukuye amaso. Nico itwa mwese mushiririye kugira ntihagire uzosubira kuducamwo. Erega hajya bari baduciyemwo. Dufatanya amaboko twese nta shetani ronka imenera. Abagumyabanga rero ndagira ndabasabe ntimuze musubire guharurana mu moko ubwoko dufise n'ubwoko bw'abarundi. Ni wabura umuhutu ubwo buhutu bwawe ninda azoburya. Ni wabura umututsi none ndabigire gute? Ego uravuze uti je ndumututsi none ngirene. Mugiye bavuga ngo ndugwagwa nacavuga nti ndakunywa. Nombwiye ngura umuhutu ndabigire gute ndabikoresha iki? Mugabo mbariye kuri umurundi ncamenya ko turiko twubaka Burundi twese turi kumwe. Umunsi umwe narabajije abiyita abahutu ndababaza ntimbwira ntumwami w'abahutu ninde. Baramubuze none kuvuga ngo warose ngo iki giti ngo kubera uri umuhutu ninde abahutu barakoranye bose baragutuma. Uhora uja kubaha raporo abahutu. Kwitwaza ubwoko gusa kugira uze kurya ivy'abarundi ugaciba camwe imice. Urumva bari bazi ubwenge burya. Urumva jewe nagenda ngo mugende murakoma amashi ngo ndabaye umukuru ngo umuhutu arabaye umukuru. Ngacaza havuga ntabahutu mwabibonye abatutsi mugaca mucanamwo n'abahutu nanje gacanga ivyanyu nkaje ivy'abahutu n'abatutsi n'abatwa namwe muriko murasubiranamwo burya bwari ubwenge kugira twe dusubiranemwo
hanyuma za ndongozi nazo zise zijya ibyacu kuko twasamaye. None ntibavuga ngo urugo rutagira umugabo nta kitarukengera. Cndd-Fdd rero icambere ndabasavye iki kintu citwa amacakubiri ngo ubwoko bunaka ubu nibapfana iki barutwa n'ababariraniye iki mugendere kuri iryo jambo gusa. Umubazo uti mbe ujya yonyungura iki kibi cambere. Ubwa kabiri umugumyabanga wese ahari umukenye ya rugamba imbonera kure n'igiswi c'inkona kuba karorero muri byose. Twarahejeje gutunganya igihugu bukirahagaze. Ubu rero dukeneye ibimuri biri imbere yacu bitumurikira. Abagumyabanga ni mube koko ibimuri mu Burundi bwose mumurikira abarundi bose n'abatakanura bakanure. Nivyo bitegerezwa. Umugumyabanga hari hace hamota umugumyabanga. Nitwumva abantu bagenda barunguriwe ku mutima ahantu hari umugumyabanga. Umugumyabanga nabe uwuhumuriza igihugu. Muba karorero bavuze uburimyi bagasanga abagumyabanga nibo baje imbere. Bavuze ibikorwa rusangi abagumyabanga nibo baje imbere. None abandi bazareka gukurikira gute ko bazosanga ari nyakamwe. Muribuka dutangura kugira amakoperative ku mitumba. Hariho ibinebwe byase kujamwo ngo nivyo abagumyabanga. Murabona ico biriko birazana? Ubu ninde yo kwanga kuja muri koperative ubu ntibabonye ko hari yagahiye. Mugabo abagumyabanga aje imbere. Tuvuze tuti duteranya amatongo kugira ngo tugire umurima munini woroshe ingere tuwutunganya abagumyabanga aje imbere. Muba akarorero ahari umugumyabanga hose habe akarorero ku mutumba mu gacimbiri kuri nyumba 10 ahari umugumyabanga hise kugira abandi badufatire kwa karorero. None ko badufatire kwa karorero mu gukunda igihugu. Abagumyabanga sibo bemeye kucigura none. Abandi bacafata akarorero abo no munsi twese turakunda igihugu turakundana kubera uwo mutima. None rero muba akarorero umugumyabanga aje imbere. Mu bikogwa indongozi ndabasabe. Hariho abantu nasanze ariko baridoga ngo hakuja gusaba ijambo umugumyabanga ngo worisaba ngo uwo muhundi mugambwe gutavuga rumwe na Cndd-Fdd. Ivyo nivyo gayemwe ndongozi mwe mwicaye neza ngaho. Ngo hakuja gusaba ijambo ahatwagwa n'umugumyabanga ngo woja gusaba ijambo adatwagwa n'umugumyabanga. Nta soni twumvaga yemwe. Ngo abacumura ubwa mbere n'abagumyabanga. Ngo nibo batakira abantu. Ngo nibo ngo bagira iturire. Sinsubire kuvyumva ivyo. Umugumyabanga tuzobona ari muri ivyo ni wazotagura guhanwa imbere ya bose. Nakamara amazi. Mwebwe iwanyu iyo umwana acitse igisuma muhiri wanyu abavukanye bose ntibacamaramara. Bumva umenga nibo botagura kumuha amakofu bwa mbere kuko nibara mu muryango riba riguye. Muri Cndd-Fdd rero umugumyabanga gigiturire nibara riba riguye muri Cndd-Fdd. Nico gituma abagumyabanga twese twofuma tumuhurira ko twese. Twavuga tuturi gicibwa we turaguciye. Nagira nsaba umunyamabanga mukuru w'umugambwe tanguza kampanye umugumyabanga tuzofata ari igiturire tumusezerera mu mugambwe hakiri kare. Izuba ryaka. Utanguze iryo sekeza ugirisha inama abagumyabanga bose b'indongozi. Uwo tuzofata ari igiturire. Mu mugambwe cyo tuvuga tuti we uri gicibwa kuvutura guciye bose babimenye ko yaciwe ko yari igiturire. Uwo tuzosanga ariko aronona itunga ry'igihugu tumuce mu mugambwe. Abagumyabanga dutegerezwa kuba karorero. Urazi ingene mbabari yo mbonye umugumyabanga ari we ariko aronona. Birababaje cyane. Birababaje. Murazi kuvyara umwana ukaba ari we uca umutema. Muribuka umugani wa Salomo. Salomo yagiye gucira urubanza abagore babiri bapfuye umwana. Umwe yaravyaye umwana amuryama akarapfa. Uwundi nawe umwana wiwe akomeye. Umwana wiwe yapfa acagenda kwiba wa mwana akomeye amwita gwiwe amuha wa wundi yapfuye ngo niwe gwiwe. Abagore babiri barahari umwe ngo umwana ni gwanje uwundi n'umwana ni gwanje. Hanyuma umwami Salomo
acaja kubacira urubanza yumvirije umwe wese akavuga ngo umwana ni gwanje undi ngo umwana ni gwanje undi umwana ni gwanje nta cabona kiriho. Salomo acabwira ati je ndabona umuti, reka umwana ndamucemwo ibipande bibiri, hanyuma umwe atwara igipande uwundi atwara igipande, gutyo mwese ntawe uzoba azimvye uwundi. Umwe atavyara uwo mwana ngo nyarusa n'ingoga ngo tema ngo tugaburire, umwe nawe yamuvyara ati jewe ntuntemere umwana akumutema fumu mumuhaje ndamurabire mu ntoki ziwe mugakomeye. Salomo acaramenya nyina w'umwana. None mbwira, umugumyabanga arya igiturire, umugumyabanga nyonora ituga ry'igihugu, uwo niwe yavyaye koko ibi tugeze kuno munsi? Uwo niwe yavyaye demokrasi? Uwo niwe yatumye igihugu kigera ngaha? Wewe waja gutema umwana wavyaye? Nuwaduciyemwo acaza nkuje kudutobera. None rero ko tumumenye, reka duce tumukuramo. Byitwa yuko ari nk'uwo mugore yavuze ngo umwana bateme. Umugumyabanga y'igiturire, umugumyabanga nyonora ituga ry'igihugu, umugumyabanga arenganya, umugumyabanga adatunganiriza bene igihugu, uwo siwe. Murumva siwe yamuvyaye uwo mwana. Umugumyabanga koko yavyaye ubu Burundi tubona uno munsi tujandajandamwo, avuga ati hako vyopfa nopfa, akavyitangira akisopa no mu mupfuko, akavuga ati je ndatanze. Ndakunda abagwiza tunga baraho ngaha, uzubona hageze ikintu emwe ngo ivyose ngo yataba amahoro ngo yataba amahoro ngo navyo nari kuronka, ngo none ngo abene gihugu nabo nibanezerwe. Bajya ndabemera gose kandi bari ngaha. Muribuka igihe twavuga ngo dutangure umuvuduko w'iterambere tukagurira ingurube imvukira bakazana ingurube, abagwiza tunga b'Igitega baraterateranije ku buryo atamutumba n'umutarose ingurube zitanu, sivyo? Bijya nivyo tuba dushaka. Uwo niwe bari umugumyabanga. Umugumyabanga nubandanya yitanga kuko urugamba ntiruhera. Urugamba rwo gukomeza igihugu, iyo ugeze kuri iyi ntambwe haca hazindi ntambwe, uguma witanga. Umugumyabanga rero atitanga, uwo siwe. None mbwira, umuntu ashobora kuba ikomine umuriyoni, iyo komine yoyiterera umuriyoni? Tuvugana ukuri, umuntu ashobora gufata kiba umuriyoni ikomine, hageze guterera ikomine ngo yubakwe yoyiterera umuriyoni? Cyari hageze kwitanga. Ko tuvuga yuko igihugu umuntu acitangira, urinze igihugu ciba imiliyoni 10, woshobora gutanga urutoki rwawe? Mwabonye ingene umunyamabanga mukuru w'umugambwe atambuka? Mwabonye atambuka neza? Twebwe iwacu tuvuga kajya ko ari watambuka neza. Kubera iki? Bijya siko yavutse ameze, kwitangira urugamba. None mbwira, nk'umuntu harinze amera kujya uno munsi yoca afata goreka igihugu nagitembagaze ngo ndacibe? Yarinze atanga ukuguru kwiwe, ukuguru kugurwa gahega yemwe. Nagira sabira abagumyabanga mwese, ubu rero twitangira iterambere. Hariho umwasi yitwa ubukene, twitange. Umwe wese azana ingufu ziwe, ubwenge bwiwe, tugwane n'umwasi yitwa ubukene gushikaho tuzobusezera. Ntagira umurundi nzosubira kumva yiri watacaye amaboko, kuko nabonye ko bishoboka neza. Narabonye ko bishoboka. Ntagira uzobesha ubukene neza buratsindwa bugataha. Nanezerewe mbonye umuntu yatanguje 120. None ubivyafise namwajije, none uracari umukene ubu? Ngo yanukuri ngo je sinde umukene. Yo naranezerewe cyane. Mukazibona umuntu afise 300 ntuze akaguma avuga ngo n'umukene, ngo ni mu makazi ngo kugira ngo mbeho. Abandi batanguze 120 bagaca baduga. Nagira ndababwira ingwara rero tugwaye mu Burundi. Turagwaye ingwara yitwa kwihebura. Ingwara yitwa kwihebura nimbi. Umuntu azi ko azokwaba ameze ukwari, imisi yose uhera kuri bitoyi ukaduga. Murumva umuntu umubwiye ngo urumva ngo tanguza ngo 200 ngo none bizovyara nkiriho. Kwihebura yuko utazobukiriho. None ubuho uriho.
bazura bicuru no musi ukumye uko biraryoshe ntiwopfuma wemera ukitaga uti mu myaka 5 nzoba ndi umugabo ahagarara neza. Emera rero mw'ijambo ry'Imana baratubwira ngo uzoshaka kurokora ubuzima bwiwe azobubura, ngo mugabo uzoshaka kubutanga kubw'izina ry'Imana uwazoburokora. None mwari muzi yuko ubaye ikinebwe ugapfa n'inzara wari uzi yuko uzoja mw'ijuru kandi wiyahuye? None wiyahuye araja mw'ijuru? Iyo ubaye ikinebwe ugapfa n'inzara Imana ikwandika ko icyaha cyo kwica umuntu wewe, kugenda miguru wase kurondera amahera yo kugura ibirato amabaka kuzibura, Imana iguharura ko wazibuyihwa umuntu wewe. Erega Imana yaduhaye isigo tuyihingura dutunge, iyo wase kubikora Imana iraguhana. Hanyuma rero iyo ukoze neza Imana naho ikaguhezagira. Imana ivuga iti nimwakurikiza amategeko yanje ndabahaye muzorima mwimbure, nzokugurura ijuru imvura igwe mu gihe cyayo. None namwe Imana arabahaye isi ibahamagara meza mugaca mugabo mwebwe sivyo, mbona mwese muri babikorwa ndababona mu maso. Mugabo hariho ibinebwe byirirwa ku bubare bajya Imana izobahana. Rero nagira ndabasabe abagumyabanga twese twige kwitangira igihugu, n'utarabizi abimenye uno munsi yuko umugumyabanga ahamagariwe kwitangira igihugu. Niya bikomine yawe ikenye yikenure wewe nyene, iga ingene uyikenura. Musitanteri ariko jebe harabintangaza, mugabo ndakunda abasaseredoti. Ni kubera iki abarundi bashobora kugurira imoto patiri muga ntibagurira imoto musitanteri? Mwabisigura? Kubera patiri ntanyonora mumukunda kuko ntanyonora, muvuga muti tuyiguza zoyibungabunga. Musitanteri nawe muvuga ngo ivyadutwaye bingana iki, nabaza kure muragira twivye. Mugaba sitanteri bakazogira umutima mwiza bagakora nk'abasaseredoti. Habene igihugu bazosigara bagura imiduga bagurira musitanteri, bati komine ntigira umuduga. Kujya muhora muvuga ngo paruwase ntigira umuduga, paruwase ntigira imoto. Muze mutangure muvuga muti komine ntigira umuduga tuwurondere. Mugabe igihe bazabigenza nabi ntibizokunda. Abagumyabanga rero ndabasavye mubakarorero. Erega burya je hariho abantu nkunda, je ndakunda abakizwa bafata ingingo bati kuva ubu twese nta uzonywa inzoga, bagaca barerekana uyinyoye bagaca baguca ntugende emwe. None abagumyabanga natwe dutangure gukora uko nyene, turerekane. None hatwerekana ntitwaheba ingeso mbi. Kuvyukuri ndababwira abagumyabanga, reka nababwiye nahereye ku gihugu bungeze ku bagumyabanga. Abagumyabanga twarerekana ntitwaheba ingeso mbi. Kubera shetani igumiri muri twebwe niturerekane rero kugira iyo shetani isohoke. Ubu ndanezerwa iyo ngiye mu misa. Kera naho ransanga ngiye mu misa y'abaporoti ngasanga bose bambaye uturato. Naja mu y'abakatolika gasanga ni miguru wazi. Kaza pati. Uwo mucafu bazara mwisengero Imana iranezerwa. Ninde babwiye ko Imana ishobora kunezerwa bazanye ivyondo mwisengero mu nzu yayo? Twumvikana ugiye kwa musitanteri ugenda ufise ivyondo. Ugiye kuramutsa musitanteri muhira, mbere niyo ugiye kuramutsa diregiteri muhira. Nta vyondo janayo. Mugabo mu ngoro y'Imana genda n'ivyondo rero mu nzu yayo. Haya muzi ko Imana ishobora kunezerwa muri ko mujana ivyondo mu ngoro yayo. Haca hanuka. Mbe murazi ngene Imana yanka umunuko? Murazi ngene Imana yanka umunuko mwebwe? Yo ndabwire. Genda musome mu gitabo cy'amategeko gusubira mu vyagezwe. Imana yonyene niyo yabwiye ayatanze amategeko y'ingene ubungabunga aho washinze urusago. Iti muze mugende mufise agasuka muca mwimba ahantu muba mugomba kwitunganiriza muce mufurira kugira ngo Imana ije kuzunguruka ntisange hari umunuko. Siko vyanditse gayemo.
ucuzana rero umunuko mwisengero mu ngoro yayo inzu yitiriwe izina ryayo ucugenda n'ibicafu nagira ndabwire kwimana twayiha ikibazo ca mbere tuze turayubaha kandi Imana uvuze uti jewe ntegereza kuronka ibirato ikostime nzohora ngenda nambaye ngiye mwisengero Imana iciguhezagira nagira ndabwire hariho Imana yavuze uno munsi nsanga nahatswe gucumura gatoye mwisengero kandi turi mwikarema murumva umutambukanyi wanje ishirahamwe ryiwe ryemeye guha imoto paruwase kugira patiri ashikire mwitabariro jewe nca mvuga yuko ari we yantumye kandi nataye kuvuga ko ari je ndabahaye nca ndibuka ko natumwe nca sanga jesi nabaritse nacesa kandi nitwe umuvyeyi w'igihugu sanga nabaritse umutambukanyi wanje niwe yabahaye burya patiri nacenda mubwira ntiya moto igira gatatu irabonetse pati naciye zikwire zitatu n'abapatiri ni batatu baje gutabara kuko nabo banyemereye yuko bagiye nabo guhimiriza iterambere ngaha muri paruwasi nabo babinyemereye aha dutegeza gutera imbere ujya muyaga nkuba mumbwiye niwe patiri niwe atagwe kumbarira erega yambwiye naho ugarukira hajya mahonda bambwiye ko ugarukira imahonda ni birometero 6 kuva imahonda gushika sivyo none mwumva vyose ntamaze kubimenya ujya muyaga nkuba je ndababwiye ndagiye kuwutunganya muga namwe muce mwiga kuba mu bigwatiga kuko ntawe tuzosanza amatara mu mwonga ntawe tuzosanza amazi mu mwonga mugiye mu bigwati niho natwe duca tworoherwa amatara zoza muga namwe muje mu bigwati kugira muyakoreshe none Imana ibahe mu imanuza abagumyabanga rero ndagarutse turerekane n'imiburiburi emwe ndabimusavye umunyamabanga mukuru emwe kandi ndamuzi ujya n'umwumva karega ujya yatwarasangira urugendo ndabizi ko yumva karaha kampanye iratanguye kandi umugumyabanga azokwisamara akazosanga ari hanze erega turabihejeje umugumyabanga azofata ari mu makosa azobaza kwirukanwa mu mugambwe turerekane twese uno munsi tuwite ko rutanguye umviriza tuvyise umunsi rimwe twihe amezi 3 tuzace tubona hari cyahindutse mu Burundi kwera gumyanga bose bahindutse bakera none ko ari bo beshi none mu Burundi abantu 80% bahindutse si Burundi bwose babuhindutse sivyo 80% batembagaye Burundi bwose babutembagaye 80% bacanyemwe Burundi bwose babucanyemwe none rero ko abagumyabanga ari beshi kuva uno munsi nibabeberanda kugira ngo Burundi bwose buce babweranda none sivyo erega hari habo duhadufata amakosa kazano ngo turabe ico bamugira ngo kwari umugumyabanga ngo turabe ico bamugira bagiye babona hanwe ngo birakomeye turerekane rero ubu turerekane ntimutumara amaze basha abatowe bo nibaza ko atavyo bogira ivyo abatowe mumenye ivyo muri hanyuma abandi nabo izindi ndongozi mumenye yuko abagumyabanga bose bazobarereka kandi murazi yuko leta itagira ikigongwe kuko abene gihugu wotari umwe wese akazaravuga ngo ndakugira ikigongwe bo bakwira bose sawa nanje uzosaba ikigongwe nzoca ndamubwira ntigenda uce ku murundi wese umusaba ikigongwe niwe bakwira bose uce ugaruka umbwira uti bose bangiriye ikigongwe turabe ko abishobora oya unyono y'igihugu oya ibyo ni ivy'abene gihugu oya tugwize ikigega gikure kibe kinini hanyuma tugaruke dukorera abene gihugu kandi vyakucica ikigega sinzovyemera ikigega gitegerezwa gukura hanyuma tugikorere abene gihugu namwebwe ntagiye uzosubira kugira fraude yemwe ntimukwepe amatagisi kuko ajya amahera ni gwanyu isabi igwiriye iyiroye we ujanyeyo amajana 5 uwundi akazana amajana 5 nimwiyumvire imiliyoni 12 mu Burundi umwe wese ataza amajana 5 ingena ngana ntawuzi guharura gwacha yaharura ubunyene ni miliyaridi zingahe 60
umwe wese ataza amajana 5 mu Burundi tuba duhejeje kubaka ibarabara riva kujya Rutana gushika Iburaza y'ikaburimbi umurundi wese ataze amajana 5 none ko hariho umurundi yotanga miliyoni 10 n'utanga 50 n'utanga 1000 n'utanga ibihumbi 10 mwumva dushatse amabarabara yose tutoyubaka mu Burundi abagumyabanga rero ndabivuge gute abagumyabanga shirira abagumyabanga shirira muraze gushirira icarico no gukanura rigafyuka kugira ngo ntagire ugucamwo ugakanura ukavuga uti bukerejewe turahangana ni mukanure rero mwese kugira ngo igihugu gitere imbere dukanure tugiteze imbere ndabwire akari nyuma karahinda none muravye mu 2005 ingene Burundi bwari bumeze mukabona ingene Burundi bumeze no munsi mbwira mu yindi myaka 15 Burundi buzaba bumeze gute tuvugana ukuri fata yuko no munsi ari umutahe dutanguje turatanguye mu 2021 turatanguye umwaka wa mbere nimumbwire uwo mutahe dutanguje uzobungana gute mu myaka 15 murabona 15 muri mu 2005 ingene hasa mu Burundi ahiburaza aho nyene hasa gutega yemwe muri bukigane hasa genda ziko azoba hasa neza raba iyi stade mwatanguye kuyikora mwahereye kuri wa mutahe w'2005 none umuhereye ku mutahe w'2021 iyi stade mu myaka 5 ntizoba yuzuye genda ziko abanyaburaza muzoyikora ntarinze kuza ko murabumva kare ariko rero mwokora neza ivy'amaboko genda bona yuko tuzoyiterera kwe none ko ari mwe mwavyihaye tuzoza turaza turabaho mugejeje twungurana none rero njyansozere haja nahejeje kubahanura njyansozere subira kubashimira rero ariko mwabonye umwe Roje nababwira niwe muzoza murabaza nawe acambwira none yohemuka ari wabo gabasha Roje niwe azocambwira twiha amezi angahe garoje genda uvyiyumvira uzocuza kumbwira amezi twihaye kugira ngo amazone yose azoba ashobora gufatana tutaciye mu yindi province tutaciye mu yandi makomine bize bibe bikunda mugatwiha umwanya mutoyi mwese mukura amaboko mu mpuzo ruzosha tubishobora byose ikarusi narabakunze twarubatse ikirari ikarusi nabene igihugu bavuze ngo twe turafise amaboko ngo duterere ikiraro twaracubatse amakamyo aracako neza yigira none mwibaza ko vyo tunanira rero kuri ivyo vyibarabara vyo murumva ngiye nsa nuko tubitanguye ndabakengurukiye rero kubona mwasidukanye niyonka mwigina uyu munsi mukuru w'intsinzi naje naryohewe kuko urumva mwatora jewe none murinze mugira umunsi mukuru je nanje ncandyoherwa kuruta kubona munyizera none ndanezerewe cyane kubona mwaranyizeye dugume dusenga Imana igume ihezagira ibi vyizagize ntibize bisubira inyuma umunyamabanga w'umugambwe muga murafise umuntu abangutse umunyamabanga w'umugambwe muri province Gitega umuntu asezerana agashitsa yazanye bibe yabemerera yazanye burero tugira dutangure cya kigabane kimwe benshi bahora bakunda kuvuga ngo nico gihereza mugabo ubu rero ni kigabane nyakuri none rero kubera ivyo nagira ndabipfurize akayabagu kirinyota mwese munezerwe muvuga muti twiginane kuko igituma ari kunezerwa abenshi ngaha n'abavyeyi muramaze kugirira akantu keza umwana adatwenze ngo anezerwe wewe uhora uryoherwa
ariko giwe n'umwana ariko yikina amatavu kubera umuhaye akantu uraryohe guca wumva uzomwongera. None Imana nayo tutagize umunsi mukuru ngo tunezerwe ko yatugiriye neza, icivuga iti babantu ntacyo nakoze. None mwumva yo twongera gute? Dutegereza gutamba tunezerwe, tubone ko ivyo Imana yaduhaye tubinezerewe, nayo iki twongera. Tunezerwe rero mwese, munezerwe muguma mwibuka yuko Imana ariyo nkuru.